Salvete, amici! Hic est canalis meus de lingua Latina, alium canalem nomine Alchemilla Hospital 1 habeo. Iam converto ludum Silent Hill Secundum ex Anglico in Latinum. In Silent Hill Tertio, Heather Latine loquitur. Tu fui, ego eris. Weird writing. What was that? Sed facio pelliculam aliam de Silent Hill Tertio. Hodie loquor de Silent Hill Secundo. Silent Hill Tertium in Latinum non convertere possum, sed fortasse facio pelliculas Latine de Silent Hill Tertio, nescio. Silent Hill Resource Editor itur. Programma est. Quoque habeo locum de Silent Hill, silenthillcommunity.com, forum est. Sententiae multae sunt. Medicamentum habeo, scopetum habeo, scopetum in pluteam pono, non est perfectus. Necesse est verto verba multa de James, iam facio verba Mariae. Hic est fines canis. James clavum canis in deversorio utitur, ut finem invenere. James linguam Iaponicam loquitur in hoc fine. お前の仕業だったのか。 Sed subtituli iam Latine sunt. Nomen de canis Mira est. Haec est programma nomine Silent Hill Resource Editor. James corporosus est. Doleo, James. Pondus licitum, fortasse? Epistola de Mary. Valete, amici.